enseñar cómo hacer un slime fit con crema mate. Lo que vamos a necesitar es colorante, un recipiente, algo para batir, plasticola, crema a afeitar y jabón líquido. Lo que vamos a hacer es poner la cantidad que ustedes quieran de plasticola. Voy a poner así. Después vamos a poner la crema de afeitar. Tenemos que batir también. Y batir. Bueno, ahora lo que vamos a hacer es poner el colorante. Ustedes le pueden poner de otro. O no le pongo. Y lo vamos a batir. Ya que le pusimos el colorante, vamos a batir. Miren. Bueno, ahora lo que vamos a hacer es ponerle el jabón. Bueno, ahora lo que vamos a hacer es quitarlo del palito y vamos a batirlo. Si está pegajoso, le tenemos que poner más jabón. Bueno, ya se hizo el slime. Lo con crema de afeitar. Está súper lindo. Está súper lindo. Espero que les haya gustado este video. Si les gustó, pongan like, suscríbanse a este canal y comenten qué tipo de slime quieren que haga y qué tipo de video quieren que haga.